Hello guys, mga kaprutas, bubukas tayo ng mangga, isang kaeng. Bali dalawa yan guys, sa labas yung isa. 18 kilos, malinis, 17. Yan, galing Pangasinan guys. Mga kaprutas, paninda bukas. Buksan natin to guys. Galing Pangasinan. Matamis naman siya guys. Ito yung natin guys, bubuksan natin. Guys, mga kaprutas, ayan, nalipat ng Pangasinan, Vista Mangga. Guys, mura-mura lang to, mura lang ang kilo guys, 80 kilo. Kung bibili kayo, bili na sa akin guys. Napakaganda guys, parang yung misis ko guys, buntis, ganda. Ayan guys, lilinis guys yan, flawless guys, 80 lang kilo yan guys, mga kaprutas, 80 lang kilo. Tapos sa mga 5 piraso 1 kilo. 5 piraso 1 kilo guys, mga kaprutas. Meron din tayo guys, bukas available, bukas avocado. Para mga bukas to, galing Batangas. Itong mangga Pangasinan, to Batangas to guys, mga kaprutas. Guys, kasi natin para bukas tinggal. Ito lang guys, 18 kilos to guys, malinis 17. Yan, malinis yan 17. Okay guys, itin na ito bukas, kaprutas. Hintayin nyo na ako dyan sa Floodway. Floodway lang tayo guys, tinggal tayo nagpupukas. Bye bye guys, ingat.